Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya üüretim bakannıın baş uzmanı uşak başçaların uurunda Lidiya Ostaş. Zaman hayır olsun sizä, Lidiya Dmitrievna, hem dä çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz, katılêrsınız büün Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, Polina Dmitrievna. Biz dä isteeriz gelmää sizin programanıza, ani cuvap vermää sizin soruşlarınıza, hem annatmaa, nelär bizdä var bizim Gagauziyanın uşak başçalarımızda. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Lidiya Dmitrievna, söleseniz, Gagauziya uşak başçalarında nasıl gider bilingval üürenmesi? Nicä bu üürenmäk prosesi geçer hem nesoy çıkışları şindän sora var nasıl yapmaa? Buyurunuz. İsteerim açıklamaa, ani Gagauziyada bu yıl çalışêr 56 uşak başçası. Hepsi bu uşak başçalarında uşaklara veriler ölä bir kolaylık üürenmää gagauz hem roman dillerini. Gagauziyanın uşak başçalarımızda var ayırı terbiedicilär, üüredicilär, terbiedicilär, angıları annadêrlar roman dilini hem gagauz dilini. Hem dä taa çok isteerim sölemää, ani Gagauziyada yıl-yıldan biz annadık, ani lääzım taa çok insan lafetsin bu dillerdä. Bu üzerä bizim uzmannarımız, uşak başçalarının uzmannarı, yani gagauz dilindä hem roman dilindä üüredicilär savaşêrlar taa çok üüredici, taa çok terbiedici lafetsin bu dillerdä. Ani bu takım olêr bir ortam, neredä uşaklar var nicä lafetsin, kullansın bu dilleri. İsteerim açıklamaa, ani geçän yıl biz yaptık bir monitoring, may ayında, mayın ayının sonunda yaptık monitoring da herbir üüredici verdi, kendi açıkladılar, nasıl geçti onnarın işleri da ne uurda bulunêrlar onnarın uşakları, ne uurlara etiştilär onnar. Bu monitoringä görä göreriz ki, gördük, ani esap aldık, ani yıl-yıldan uşaklar taa büük, üüsek uurlara etişerlär. Gagauz dilini hem roman dilini onnarın materiallarına görä taa üüsek, taa çok, taa üüsek uurlarda bilerlär bu dilleri. Bunu gösterdi bizim may ayından monitoring. Biz çok sevineriz buna, annêêrız ki onu biz bu monitoringä etiştik, bu uura etiştik, çünkü bizim üüredicilär ii kendi işini göstererlär. Gagauziyanın uşak başçaların müdürleri dä çok aktiv çalışêr bu uurda. Taa çok ana-bobayı teklif ederlär, ani onnar da pay alsınnar, taa aktiv pay alsınnar bu prosestä. İsteerim açıklamaa, ani bizdä Gagauziyada çok gözäl materiallar var gagauz dilini hem roman dilini üüretmäk için. Bu yıl ilk yıl, açan Gagauziyada, Gagauziyanın uşak başçalarında peydalandılar orta grupalar için kitaplar hem dä defterlär, uşaklar için defterlär. Terbiedicilär çok sevindilär bu materialları kablettiilär için. Bizim Gagauziyanın üüredicileri, terbiedicileri pay aldılar, katıldılar bu prosesə, ani bu kitapları, onnarı hazırlamak için. Antem organizaţiyanın ekspertleri dä çalıştılar da bu Gagauziyanın yardımınnan, Gagauziyanın gagauz dilinin fondunnan, gagauz dili korumak fondunnan onnarı tiparladılar. Da onnar bu senä etiştilär uşak başçalarımızda. Terbiedicilär onnarı kullanêrlar orta grupalar için. Büük grupalar için bizdä materiallar vardı. Hem dä o hazırlamak, okula, şkolaya hazırlamak grupalar için, hazırlık grupalar için hep vardı materiallar öncedän, birkaç yıl öncä. Da bu yıl geldilär materiallar orta grupalar için. Yani hepsini kullanarak, çok aktiv ve meraklı zanaatları göstereräk, yaparak, biz annêêrız, ani uşaklar var nicä üürensin bu dilleri. Yani hepsi o materialları alsın ve üürensin, aklında tutsun. taa çok laf üürensin, hem dä o lafları kullansın her günkü yaşamakta, dialoglarda kısa dialoglar yapsınnar, kısa cümlelär kursunnar, hem dä annatsınnar resimä görä. İsteerim açıklamaa, ani genä sentäbr ayından geldilär herbir uşak başçasına, geldi çok gözäl bölä resimlär, büük resimlär. Herbir terbiyedici, üüredici kullanêr onnarı da üüreder uşakları resimä görä annatmaa, açıklamaa, kısa cuvaplara, kısa sorulara cuvap vermää, dialogları kurmaa. Tabii ki, herbir üüredici söleer, ani proţes gider. Yani uşaklar gözäl üürenerlär, isteerlär, havezlän üürenerlär hem rumun dilini, hem gagauz dilini. Ama herbiri genä dä isteer, ani analar, bobalar da aylelerdä dä lafetsinnär bu dillerdä. Biz dä uzman olarak onu annêêrız, herzaman nışannêêrız. Analara, bobalara danışêrız, ani onnar da katılsınnar bu proţesä, üürensinnär, uşaklarlan lafetsinnär. Çünkü bizdä var bir problema, çoyu aylelär bilerlär dili, ama onda lafetmeerlär. Bunu biz çözärsäk, çok taa başarılı olacez bu proţestä. Bizim uşaklar taa hazırlıklı olacek şkolaya gidärkän. Birinci klaslarda taa az zorluk çekeceklär bu dilleri üürenirkän. Var bizdä, taa isteerim sölemää, ani GRT kompaniyasının yardımınnan hazırlandılar multfilmlär, onnarı da uşaklar bakêrlar. Sevinecäm, açan işidecäm, ani ayledä dä onnarı bakêrlar, ani ana hem boba bakêrlar bu multikleri uşaklarınnan birliktä. Ama nicä o olêr, biz bilmeeriz. Ama uşak başçalarında, tabii ki, her gün diil, ama onnarı da yapêrlar, onnarı da uşaklara göstererlär. Taa bizdä var kaç, bir 3-4 yıl praktikada, bizim praktikamızda var uşak başçalarında. Üüredicilär, terbiedicilär analarlan yapêrlar, hazırlêêrlar bir ket ayda. Hazırlêêrlar ölä bir gözäl program, nereyi çaarêrlar zanaat, açık zanaat, nereyi çaarêrlar anaları, bobaları. Onnar da, kim ne kadar yakışêr, katılêrlar ona. Hazırlêêrlar bölä bir program, annadêrlar, ne üürendilär bu ayın içindä. Göstererlär, ne bilerlär uşaklar. Analar, bobalar da, kim taa aktiv, katılêr buna, beki lafederlär. Artık nicä üüredici hazırladı, ne kadar taa kreativ hazırladı bu programı, o kadar da taa gözäl onu yapêr. Feysbukta paylaşêrlar bizim uzmannar, uşak başçalarının uzmannarı paylaşêrlar, göstererlär kendi işlerini. Neredä taa aktiv gider bu iş, neredä biraz taa ii gitsin isteeriz biz dä. Ama çalışêrız. Tabii ki, bunu bir taa isteerim sölemää. Ani biz çok taa iiyiz. Birkaç yıl geeri bakarsak, şindi söleeriz ki, biz bu uurda üüsek, bu programada ii uurlara etiştik. Ama bileriz ki, durgunmêêrız, devam edecez bu işi. Taa ileri taa da gözäl gitsin bu bizim işimiz. Uşaklar taa ii bilsinnär bu dilleri. Hem dä anaları, bobaları da kendi uşaklar, yani davet etsin, çaarsın, ani onnar da katılsınnar bu proţesä, yardımcı olsunnar kendi uşaklarına, yardımcı yoksa model olsunnar, model olarak kendi uşaklarına da lafetsinnär bu dildä. Taa isteerim sölemää, ani bizim Güllü Karanfil avtor, o da hazırlêêr Guguşçuk jurnalını. Bu yıl da Guguşçuk, birkaç numara bu jurnalın etişti uşak başçalarına. Bazı uşak başçaları söledilär, yani paylaştılar Feysbukta, gösterdilär, ani bu jurnallar onnarın ana uşak başçalarında var. Onnar onnarı da kullanêrlar, bu jurnalların materiallarını da kullanêrlar da çalışêrlar, ani birliktä üürensinnär gagauz dilini. Hem dä başka meraklı proektlär geçerlär bizim uşak başçalarımıza dilleri üürenmäk için, hem dä yapmaa bu işi paralel. Ani uşaklar kaç laf bilerlär rumın dilindä, o kadar da laf çalışsınnar, bilsinnär gagauz dilindä. Çok sevinecez, ani açan işidecez, ani taa çok büük insannar, ani uşak başçalarının çalışannarı da lafedecek havezlän bu dillerdä. Ozaman biz ilk öncä koruyacez gagauz dilini, ilerledecez onu, hem dä bizim devletimizin dilimizi üüredecez, üürenecez taa küçüktän, hem dä lafedecez onda. Çünkü diyorum, söleerim, ani birisi biler dili, ama lafetmeer. Ama etişelim ona, ani taa çoyu lafetsin, utanmasın lafetmää gagauz dilindä hem romın dilindä. Taa bir soru yoksa da, isteerim sölemää, ani Stepan Topal, Stepan Bulgar, Stepan Bulgar, afedersiniz, Stepan Bulgar da gördü bizim işimizi uşak başçalarımızda, angısını biz yapêrız, angısını yapêrlar çok kreativ hem çalışkan terbiedicilär, üüredicilär. O esap aldı onnarın işlerini dä uşak başçalarına gitti. Da bu şindi artık hazır bir jurnal. O adılı sadece, bütün iş, o adılı sadece bir uşak başçasına, Komradın sekizinci uşak başçasına, nicä orada götürerlär gagauz dilinin zanaatlarını, nicä çalışêr üüredici. Bu jurnalı hazırladı bu üüredici, gagauz dilindä üüredici Marina Avramoglu, Marina Demyanovna hazırladı Stepan Bulgarlan birliktä. Çok gözäl bir jurnal oldu. Sora Stepan Bulgar danıştı bana, sordu, nesoy taa başka uşak başçasını o var nicä ziyaret etsin, gelsin, baksın, nicä çalışêrlar onnar. Da genä bir jurnal yapsın o onnarın işleri için. Bän ona tavsiye, bän ona söledim, ani o var nicä gitsin bir küüyä, yani bir uşak başçası olsun kasabadan, bir küüdän. O da birliktä bölä seçtik bir uşak başçası, Kongaz küüyün üçüncü uşak başçasını. Onnar da çalışêrlar bu uurda da hazırlayaceklar taa bir jurnal, angısı adılı olacek bu uşak başçasına. Bunnar bizim eni adımnarımız bu yıl. Sanêrım, ani onnarı biz ilerledecez, da taa dooru da, dooru ileri dä yapacez, ileri dooru da onnarı yapacez. Da başka uşak başçalarlan hazırlayacez gözäl jurnallar. Bän sanêrım ki, kimä dä biz danışmasak, herkezi isteer katılmaa, isteer olsun bir jurnal onnarın uşak başçası için, annadılsın, ne yapêrlar, nicä hazırlêêrlar, ne gözäl işlär uşak başçalarında geçer onnarın uşak başçalarında. Saa olun, Lidiya Dmitriyevna, bölä derindän açıkladınız, nasıl büünkü günnär bilingval programası geliştiriler bizdä uşak başçalarında. Dediniz, sorumnarım yokmuş mu? Sorumnarım hepsi durêrlar, çünkü sade bir soruşu açıkladınız. Hepsi mi uşak başçaları kaplı bu proţeslän, söleseniz, hem dä var mı didaktika materialları ne kadar lääzım? İsteerim sölemää, ani hepsi uşak başçalar katıldı, ama sadece birkaç uşak başçalarında maalesef yok üüredici. Kazakliyada bir uşak başçasında yok, ama biz analiz yaptık, baktık, neredä var, kim o uzmannar, nesoy universitet onnar bitirdilär, lääzım mı onnara taa başka hazırlamak, yani bu proţesi gözäl götürmäk için. Biz onnarı analiz yaptık onnara. Da gördük, ani birkaç uşak başçalarda yok üüredici, çünkü onnar bulamêêrlar, yoksa üüredicilär bulunêrlar şindi evdä bir kısa zaman. Ama bän sevinerim, ani müdürlär düşünerlär, direktorlar düşünerlär, isteerlär, ani onnarın uşak başçalarında olsun hepsi üüredicilär dä bu dillär üüredilsin. Material, didaktika materialları, biraz taa öncä söledim, ani bizdä, bizim uşak başçalarımızda var. Sadece romın dilindä orta grupalar için materiallar yok. Biz bekleriz, ani Moldovanın üüretim bakanının yardımınnan finans, onnardan gelecek finans yardımı da, onnarı da tiparlayaceklar da, onnar da geleceklär bizim uşak başçalarımıza etişeceklär. Ama şindidän isteerim sölemää, ani bizim üüredicilär çalışêrlar, onnar da dilleri annadêrlar paralel, ikisi dä birliktä çalışêrlar paralel. Da onnar biri-birindän üürenerlär. Kimisi söleer, ani bän tercüme ederim gagauz dilindän orta grupasının materiallarından da benim uşaklarıma annadêrım. O büük resimlerini onnar, tabloları onnar kullanêrlar da üürederlär bölä uşakları, orta grupadan uşakları üürederlär rumın dilindä. Yani kreativ bir üüredici, terbiedici bulêr kolaylık, çözer problemlär varsa da, da hep ileri giderlär, ilerlederlär kendi işini, hem dä göstererlär gözäl, eni uurlara etişerlär, kendi işinin sonunu göstererlär analara, bobalara, bizä göstererlär. Hem dä onnar da sevinerlär, ani işleri gözäl olêr. Pek islää bilmää çok dil. Deerlär, ani küçük uşak taa hızlı kaplêêr dilleri küçüklüündän. Bän sizinnän bu programayı yazêrım da mayıl olêrım sizä, Lidiya Dmitriyevna, nasıl sizdä gözäl gagauz dili. Bundan kaarä siz taa beş dil bilersiniz. Allah yardımcı olsun sizä ileri dooru da çalışarsınız, çünkü bilip çok dil, çok uzak insan var nasıl gitsin, hem dä annaması olsun herbir iştä, bu sırada bilingvil programasında da. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, nicä Gagauziyanın üüretim bakannıın baş uzmanı uşak başçaların uurunda, avtonomiyanın yaslalarında uşaklar bilerlär ana dili islää mi, osa söleyecez, yufka büünkü gün bulunêr maasuz bizim dilimiz uşak başçalarında? Şindi biz hiç diil lääzım söleyelim, ani te bizim uşaklar bilerlär üz-üzdän bu dilleri. Onnarın yaşına görä onnar bilerlär o materialları, angılarını o varınca alsın kendisinä bu onun yaşında, bu yaşlarda, küçük yaşlarda. Sadecä bizim bir tek problemamız, bir, taa çok da var da, ama bu bir problema, ani uşak o lafı üürenersä, sora o düşüner, neredä onu kullanacek. Bu bir problema var. Onu da kullanmasa, o dil, o laf mı, o cümlä, o unutulêr. Bu üzdän biz lääzım çalışalım, ölä yapalım, ani uşakların bilgileri kullansınnar diil sadecä zanaatta, ama başka erlerdä dä. Biz uşak başçasında yapêrız ne kolay, ne elimizdän geler, elimizdän geleni yapêrız. Terbiedicilär onnara annatmaa da uyumadan öncä okuyêrlar. Onnara teatro yapêrlar, multfilm onnara vererlär, baksınnar. Ama sadecä şindi isteeriz, ani bu ayledä dä lafedilsin bu dillerdä. Ozaman bu bilgilär taa ii uşak aklında tutacek ve bilecek, ani bu, neyi o üürendi uşak başçasında, ona lääzım, çünkü aylesindä lafederlär bu dildä, da o bu bilgilerini kullanacek kendi yaşamasında şindi, diil beklämesin, açan büüyecek. Çünkü büüdüünän o lafları unudacek. Ama dillär çok zengin, bizdä gagauz dilimiz dä zengin, rumın dilimiz dä zengin. Onnarı üürenmäk için bütün dili lääzım her gün konuşmaa, her gün lafetmää bu dildä. Bu üzerä şindi diil çoktan bir konferenţiyaya katıldım, orada da dedilär, ama bän esap aldım, ani GRT televizionunda çok programa var gagauz dilindä. Yani insannar Moldovadan, Kişinevdän esap aldılar. Bu çok bir ii, bizim için dä önemli. Şindi baksınnar o programaları büük insannar, uşaklarına da annatsınnar, ani bilelim gagauz dilini, hem dä diil lääzım kalalım sade annatmaklarlan, ama biz örnek olalım, hem dä biz lafedelim, gerçektän lafedelim, diil sade söleyelim, sän üüren o dili, sän üüren anaokulda, sän seslä üürediciyi, ama evdä dä lafedelim. Bän dä ana olarak bunu kendimä herzaman söleerim, lafet kendi uşaannan başka dillerdä, diil sadecä rus dilindä, çünkü rus dilini artık üürendik. Başka dillerdä lafedelim, uşaklara örnek olalım. Diil söleyelim, sän lafet, ama bän devam edecäm, lafedecäm rusça. Çünkü bölä olmêêr. Uşak neyi görer aylesindä, onu da yapêr. nicä deerlär, 7 yıl üürenmäk, 7 yıl, yani onu üürederlär ana hem boba. Terbiye etmäk 7 yaşınadan. O önemli bir period uşaan yaşamasında. Bu üzerä lääzım ayledän çok işlär dä başlasın. Aylä dä buna bir, bizä aylä destek olsun. Aylä lafetmärsä, göstermärsä ilgisini bu dillerä, ozaman biz, üüredicilär, uşak başçalarında hem dä şkolalarda da zorlanêrız. Bu dilleri biz biraz bileriz. Hadi onnarda lafedelim. Sora uşak geler şkolaya, orada da geler, şindi lääzım o artık üürensin ingliz dilini. Ozaman inglizçä analar, bobalar bilmeer, onu annêêrız. Ama bu gagauz dilini hem romın dilini, genä dä var bizdä ortam, bir televizion aç, bir programa izlä. Şindi o kadar çok kolaylık var, internet, telefonnar. Bunu biz yapmalıyız. Çünkü bir insan çok beendim bu konferenţiyada söledi, saa olasınız, dooru sölediniz, hem dä katılêrım bu sizin laflarınıza. Tabii ki o gagauzça annamêêr, ama o dedi ki, siz gagauz dilindä, saygılı gagauzlar, siz gagauz dilindä lafetmärsäydiniz, ozaman sizä Allah da yardım etmeyecek. Gerçektän, yani, bizdä var, kiyat da var, uşaklar için dä multfilmlär, büüklär için dä kiyatlar, jurnallar yapılêr. İnternettä gazeta da var, Ana sözü gazetası, internet, Facebook sayfasında da var. Şindi sadecä bizdä, bizim elimizdä kaldı. Lafedelim, okuyalım gagauz dilindä, ilgilenelim bu dillän. Ozaman Allah da taa çok bizä yardım edecek. Ama biz sadecä bölä biraz, yok, üürenämeeriz, yapamêêrız. Artık utanmak gerek, lääzım. Utanmak lääzım. Ani söleyelim hep yapamêêrız, üürenämeeriz, ortam yok. Sora okula nereyi gidecez? Bän te biz üürendik, sora birisi deer, lääzım ödemää, para ödemää aylelerä. O paralar bitincä, yani gagauz dilini lafedilecek para bitenä kadar, ama para, bileriz, çok çabuk biter. Bizdä, biz, bän küçüklüümüzdän lafederiz evdä, gagauzça lafettik, kimsey para bizä vermedi, ne hediye, ne ödül, ne diplomalar verilmedi. Sadecä bölä lafettik, ana dilimizi üümedän, çok gözäl ballı laflar sölämedän, lafettik, beklämedän materiallar, kitaplar olsun, bilmäm nelär olsun. Kullandık onu, ne yapabildiimizi yaptık, lafettik. Biz lääzım annayalım bir iş, ani halk dilsiz yok nasıl ilerlesin. Bu sırada devlet tä. Herbirimiz lääzım bilelim, üürenelim kendi ana dilimizi dä ileri dooru da bizim uşaklara, bizim vnukalara bunu vermää. Çünkü bän sanêrım, ani uşaklar bizi sora prost etmeyeceklär. Neçin biz korumadık kendi halkımızı? Dooru. Hem dä lääzım bilelim, ani Moldova devletindä kullanılêr üç dil kanona görä: bu rumın dili, gagauz dili hem dä rus dili. Her yıl üüsek okullar, bu sırada Komrat devlet universiteti dä, kolverer her türlü zanaatlarda uzmannarı, bu sırada üüredicileri dä. Nasıl bu proţes bizim regionumuzda geçer? Etişer mi üüretmennär Gagauziyanın uşak başçalarına ya da etişmeer? Siz birazcık taa ileri sölediniz, ani birkaç uşak başçalarında yok üüredicilär, ama bütündän, Lidiya Dmitrievna, ne sordurêr bu soruş büünkü gündä? Birkaç uşak başçasında, bizim uşak başçalarımızda birkaçında yok üüredici. Ama onnar, biz onnara söleeriz, ani siz, bence, sizin uşak başçalarınızda var başka terbiedicilär varsa da, onnar bilärsedilär ii uurda gagauz dilindä, onnara danışın, onnar uşaklarlan lafetsinnär gagauz dilindä, bu zanaatları götürsünnär, ama söleeriz, çok sefer danışêrız, onnara söleeriz, ani bu dilleri mutlaka lääzım üürenelim, gagauz dilini hem rumın dilini üürensinnär uşaklar. Onnarı brakmayalım bu dilleri üürenmedän, yani hazırlayalım. Ama çözüler yavaş-yavaş. Bizim Komrat devlet universitetindä var programalar, angıları hazırlêêrlar, üüsederlär o üüredicilerin uurlarını gagauz dilindä. Kursları biz geçeriz bizim Komrat devlet universitetindä var merkez, üüseltmää kvalifikaţiyaları Gagauziyanın hem gagauz dilindä üüredicilerin, terbiedicilerin. Romın dilindä biz geçeriz Kreangada kursları. Çok kaliteli, gözäl kurslar olêrlar. Yani bizim bilgilerimizi taa geniştireriz, bakışlarımızı, biraz diiştireriz metodikayı, nicä taa kaliteli götürmää bu zanaatlarımızı, ani onnar olsunnar taa efektiv, taa meraklı uşaklar için, lafeder, geçeriz, yani üüreneriz. Lidiya Dmitriyevna, söleseniz, ne lääzım yapılsın, ki avtonomiyanın gençleri dä taa aktiv katılsınnar hem ayırsınnar üüredici hem terbiedici zanaatlarını? Zor bir, yani zor seçmää bu profesiyayı. Gençlär dä çoyu çok istämeer üüredici olmaa nedänsä. Bizim, ama bän sanêrım ki, son yıllar çok ii programalar hazırlanêrlar onnar için, ani taa çoyu gelsinnär. Onnarın, herzaman lafederlär, herkezi söleer, ani onnarın maaşlarını taa üüseltmää. Bän sanêrım, ani onnar taa çok gençlär olsun üüredici. Onnarlan lääzım lafetmää, lääzım onnara annatmaa, ani bu ii bir profesiya, çok önemli bir uzman olacan, eer olursan terbiedici yoksa üüredici. Sanêrım ki, belki biraz sora diişecek onnarın bakışı bu profesiyaya. Taa çoyu isteyecek oraya gitmää. Devletimiz verer ilk, kim olêr genç bir uzman, verer onnara para. Bizim Gagauziyanın üüretim müdürlüü çok gözäl programalar yapêrlar onnar için. Bizdä var Gagauziyada genç üüredicilär için bir okul, neredä o üüredicilärlän çalışêrlar, onnarı annadêrlar, mentorlar onnar için var. Uşak başçalarında genç uzmannar için yapılêr. Yani hep genä dä taa lääzım lafetmää, annatmaa, ani bu bizim çok önemli bir profesiyamız. Bän sanêrım ki, ani motivaţiya var paraylan, motivaţiya var, devlettän dä veriler para, Gagauziyadan stipendiya veriler. Yani diişecek, umut ederim, ani diişecek bu durumumuz. Afedin, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, yok nasıl büün sormayım. Hepsi mi uşak başçaları avtonomiyada hazır kış için? Çünkü görersin, dışarda kar, buzluk, bilmeeriz, taa ne bizi bekleer. Hepsi hazır. Büün biraz bu kış kar geldi ansızdan bizim Gagauziyamıza, Moldovamıza. Büün birkaç uşak başçası uşakları kabletmedi, çünkü bazı küülelerdä yoktu, elektriklär yoktu. Bu üzerä büün uşaklar, şindi bän sizä tam sölämeyecäm, kaç uşak başçası, ama bän sanêrım ki, ani onnar söledilär analara, bobalara, büük bir problema bundan oluşmadı. Ama yarından hepsi uşak başçalar uşakları kabul edeceklär, hem dä proţes devam edecek. Genelliklän isteerim sölemää, ani uşak başçalarımız hazır, çok gözäl, çok gözäl bizim uşaklarımız, uşak başçalarımız göstererlär, gözäl, temiz, pak, remont yapılêr. Hepsi koşullar hazırlı uşaklar için, ani onnar ii hem dä gözäl grupalarda, zanaatlarda üürensinnär hem dä geliştirsinnär kendi bilgilerini. Hem dä bitki soruşum olacek, Lidiya Dmitrievna. Söleseniz, bütündän ne soy çıkışlarlan etişerlär yılın bitkisinä Gagauziyanın uşak başçaları? Biz herbir mayda, yılın sonunda yapêrız monitoring, nicä uşaklar, nicä onnar hazırlandılar şkolaya, nicä, angı uurda bilerlär dilleri, angı, nicä onnarın gelişti becermekleri. Yapêrız ölä bir analiz. Genä dä herbir uşak, onun var yaş, onun yaşına görä, onun ne kadar yapabileceynä hazır, genel olarak hazır uşaklar. Biz sevineriz, ani herbir uşaan var kolayı gezmää uşak başçasında, ani hem dä onnar gezerlär, iyerlär uşak başçasında hepsi bizdä parasız. Analar, bobalar bu işi sayêrlar, sanêrım, ani hem dä sevinerlär, ani onnarın ölä bir kolaylıı var, çünkü öncedän o yoktu. Da genel, bän bakêrım başka uşak başçalarına Moldovanın, isteerim sölemää, ani biz, Gagauziyanın uşak başçaları çok ii uurda bulunêrlar, ii terbiedicilär çalışêrlar, onnara en ii bilgileri vermää hem en gözäl koşullarda onnarı üüretmää, terbiye etmää. Biraz da aylelerä baalı, nicä onnar da bakêrlar, nicä onnar bakêrlar kendi uşaklarını, nicä hazırlêêrlar, götürerlär uşak başçasına. Tabii ki bizim üüredicilär onnara, onu da onnar yapêrlar, lafederlär analarlan, annadêrlar, neyi beki yannış yapêrlar analar, bobalar, neyi taa ii lääzım yapsınnar, ani uşakları olsunnar mutlu, hem gelişsin onnarın, gelişsinnär o uşaklar. Çok saa olun, Lidiya Dmitrievna, ani buldunuz vakıt, bakmadan sizin sıkı grafiä, geldiniz büün dä katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya üüretim bakannıın baş uzmanı uşak başçaların uurunda Lidiya Dmitrievna Ostaş. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşturadan kalın GRT kanalında.